Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Zoo siab kawg nkaus hnub rov qab tau los ntsib nej dua nyob rau saum YouTube los saum huab cua no na. Hnub no ces kuv tus niam tsev thiab wb yuav tuaj mus de txiv duaj no na. Tab sis wb tuaj saib wb cov qos ua ntej me ntsis tsuas thiab yuav tuaj muab tej nyuag taub no coj los rho pov tseg na, rau qhov tias cov taub no nws laus laus qoov kawg nkaus na yom. Nej saib nej phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, lub me ntiaj teb no ces nws khiav mus ceev ceev kawg nkaus li na yom. Tej me qoov no los ib hnub niam loj zuj zus, tej me nplej los ib hnub niam tuaj zuj zus, nws tsis tos yus lawm na yom. Peb lub me cev ntaj ntsug los niam laus zuj zus lawm thiab na. Yog muaj zoo xav los ces nyuaj nyuaj siab kawg na. Ib hnub no yus dob pes tsawg zaug hwj txwv, ib xyoos no yus laus lawm zuj zus, kaum muag los pib caws, plab los raug zuj zus tuaj, ntsej muag los raug zuj zus tuaj na, tsis zoo nrawg li thaum tseem hluas hluas lawm. Lub neej no xav mas tu siab tshaj plaws na kwv tij sawv daws na. Peb tej nplej twb tuaj loj loj lawm thiab. Saib pem tej roob na, kuv txiv ntxawm thiab pog thiab yawg tej nplej ces tuaj ntsuab xwb xiab, ho peb cov los yeej tuaj ntsuab xwb xiab lawm thiab. Nroj los kuj fab fab kawg twb yuav tuaj dob lawm xwb na. Tam sim no ces hauj lwm ntau ntau kawg nkaus li lawm. Tsawb los yuav tsuag tsawb, nplej los yuav dob nplej, pob kws los yuav mus tso chiv thiab mas hauj lwm ntau tshaj plaws na. Koj de yog koj coj mus noj. Tsis ua cas ne. Ces kuv tus niam tsev de cov taub no coj mus noj thiab no na yom. Cov ntsis taub no kuj ntxim qab kawg thiab. Koj muab xyaw nqaij ces nws qab qab kawg nkaus thiab na. Cov taub yeej muab rho pov tseg mus, los lawm qoov na yom. Ntxoog qoov ces muab coj los rho pov tseg mus qoov thiaj kheev hlob. Saib cov me qoov no thaum ub wb tuaj cog na, thaum ub wb tuaj cog nws tseem me me tab sis nws twb loj loj thiab na. Cov no ces txog qab tsiab ces yuav tau khawb lawm thiab tiag tiag li na. Tab sis cov no tseem nqa chiv rau nphoo rau thiab thiaj li zoo na yom. Lub me neej Hmoob ces ib hnub nyob tsaus rawv nrog txoj me kev ua noj haus zoo li no xwb los kwv tij sawv daws lawm. Nej saib Hmoob tej me pob kws los twb tuaj twb siv lawm thiab na, zoo de noj zoo ntais noj lawm na. Nplej fab fab kawg nkaus. Cov qauv no los kuj fab fab kawg thiab, nej saib nyom tuaj ntsuab xiab xiab no xwb na yom. Fab tshaj na. Tag kis sawv ntxov ces noog quaj xis nqiab xwb na kwv tij sawv daws na. Kho siab tshaj plaws, wb tuaj ntxov tshaj plaws na, lub hnub twb tsis tau tuaj na, nej saib na. Hnub tsis tau tuaj tsis tuaj ntxov cas, hnub tuaj mas thiaj lig os. Tam sim no tab tom quaj quaj puag tim ib roob no tuaj. Yog li thaum kuv tseem yau mas tej no kuv mus tua noog tas li xwb na yom, nqa ib rab me xoov kos xus thiab mas mus raws noog xwb na, nyob rab hneev thiab na. Cov no yog quav ntsuas na yom. Quav ntsuas peb cog hnub kom loj yog peb thiaj tau noj na. Qab yam li kab tsib nyov thiab na. Wb yuav tuaj muab cov nyuag qoov no, cov nyuag hmab taub no dob tag ces tsis mam mus de txiv na. Yeej mus de txiv duaj na, rau qhov de txiv duaj siav siav txiv txiv lawm, ces yuav mus de txiv duaj. Tsam ib pliag ho zeeg tag ho tsis tau noj lawm thiab na. Tam sim no ces wb yuav mus de txiv na yom. Twb tuaj rho cov nyuag hmab taub tag ces wb mus de txiv, wb mus de txiv na. Tuaj pom tej nyuag nplej no fab fab ces kuv tus niam tsev siab tsis kheev na yom, yuav xav muab dob me ntsis no. Tab sis kuv tias maj maj ces wb cia li mus de txiv xwb. Lwm hnub peb mam li sib sawm tuaj dua na, tej me nplej no fab fab kawg li lawm thiab. Kav liam los wb mus xav, mus de txiv kom tsam ib chim ces hnub no kuv yuav mus tom xav thiab ces muaj hauj lwm no ntau kawg nkaus li, tsis xyeej. Wb yuav mus de txiv lawm phab tom kwj ha no na. Saib na, tuaj txog kiag ntawm peb rab txiv duaj lawm na yom. Txiv liab ploog xwb zoo nkauj saj plaws no, niam tsev mam dhia ceev ceev xwb. Koj nce mus de tsis kuv nce mus de na. Koj nce mus. Zoo nkauj tshaj plaws na, rab txiv duaj no na. Liab ploog no xwb na yom. Tab sis tsob no ces cov txiv tsis tshua loj, tab sis mas qab tshaj plaws tsob no, tsob no mas qab heev na. Cov txiv tsis tshua loj tab sis qab thiab txiv cov liab ploog zoo nkauj tshaj plaws. Tam sim no ces wb yuav nce mus de saum ntoo lawm xwb na. Tej no kuj ntau kawg thiab. Zeeg ntau tshaj plaws nej saib na cov no na. Zeeg ntau tiag tiag cov no. Zoo nkauj tshaj plaws thiab no cov no. Tej no txiv zoo kawg, txiv xib txaus noj lawm. Twb siav zaum zaum. Qhov lawv kawm tuaj tso mas. Ze ntau tiag yom, ze ntau kawg. Neb tau khaws teb cov ntau kav tseem ze cov ntau luaj no na. Peb twb tsis nco qab tias txiv duaj siav ces peb twb tsis ceev faj tab sis tuaj pam no mas yog kuv niam tuaj pom, kuv niam tias txiv duaj siav siav zeeg ntau ntau no ces wb thiaj tuaj de na yom. Tej no kuj txiv tau ntau kawg nkaus thiab na. Tej no txiv ntau tshaj plaws no tej no. Txiv me cov liab liab no mas noj ntxim qab tshaj plaws. Cov no ces nws tsis loj ntau tab sis nws ib co txiv, txiv duaj nyob tej chaw ntav zag ces nws ntxim qab kawg na. Noj yeej qab tshaj plaws thiab. Leej twg nyiam noj ces ho tuaj nrog peb noj na, tuaj nrog peb de txiv duaj noj na yom. Niaj hnub kuv tseem coj peb mus saib ib co nyob rau tom taw tsua mas loj tshaj plaws, cov no tsob ces tsob me na. Thiab txiv tsis loj, ho cov tom taw tsua tau mas cov txiv kuj loj thiab txiv duaj kuj ntau, muaj li plaub tsib rau tsob li. Npaj siab kuv tseem coj nej mus saib dua na. Zoo nkauj tshaj plaws na. Txiv duaj no mas haib haib xwb na, haib tshaj plaws. Muab tso ntsis kom muab kawm tso. Nti nti no na. saib no zoo dhau li ces nti no. No ntxim qab tshaj plaws lawm me ntsis. Koj saib loj tshaj plaws. Tej ko los. Tsob txiv me me quav tab sis mas qab muaj ceem tshaj plaws tsob txiv na. Tsob no ces nws ib txwm xeeb no me me no, me me tab sis mas liab liab xwb, qab kawg li. Xyoo no kuj txi tsis tshua ncw tsaib no sub yog. Tsaib no ncw kawg. Twb tias lawv pheej tuaj yuav yuav paj txiv duaj, koj pheej muab ntov ntov muag tag, koj twb muab cov txiv ncw ntov muag tag os. Tshuav cov niag tsis ncw. Tuaj muab cov txiv ncw ntov muag tag ces tshuav cov ceg txiv tsis ncw xwb ces ib zaug no wb tuaj de ces tsis muaj txiv ncw. Tab sis mas yeej tseem peb ncw. Txaus noj, noj tsis tag lawm tus cam noj tuaj de. Ub, muab tsis tau niam. Muab tiag, ncav mus tias puag tim cov los tim hiab loj loj. Lwm. Mus tom me me qab tshaj plaws. Na, ces peb tsev neeg los kuj tseg tseg xwb ces wb tuaj de no xwb yom. Tsuas tau ib qho coj mus noj ces ib tsam tej nqhis mas rov qab tuaj de dua na. Ces no xwb yeej txaus peb noj li ib hnub na yom. Peb peb yog tus neeg xwb, kuv tus ob tug ntxhais tseem yau tsis tau paub noj thiab. Tus ntxhais hlob ces nyuam qhuav paub noj nyob nyob xwb. Ces no xwb ntshe wb niam txiv rov qab mus tsev lawm lauj. Kuj tshuav no ntau kawg. Nws kuj tsis ncw luaj twg tab sis yog peb tsev Hmoob noj xwb ces noj ntev kawg na. Thov caw leej twg yog xav noj txiv no ces yog nyob ze ntawm no no kuj tuaj nrog peb de noj. Peb yog txiv duaj ces peb muaj ntau na, tsis yog tsob no xwb, tseem tshuav muaj plaub tsib rau tsob rau tom taw tsua thiab. Tsob tej no tseem tshuav no ntau kawg nkaus li. Tseem yuav nce mus de tab sis hnub no ces kuv yuav mus tom xav thiab ces kuv hnav khaub ncaws zoo tsawv ces kuv tsis nce na. Tag hnub tuaj ces kuv hnav khaub ncaws khaub khaub ces kuv mam li nce mus de cov loj loj nyob rau saum no. Cov no ces nyob deb zog xwb, nyob ze nej ntsia ces nws loj thiab liab ploog thiab zoo noj kawg kawg nkaus. Tsob txiv duaj no hais ncaj nraim rau nej tias leej twg tsis ntseeg los kuj tuaj saib na, qab tshaj plaws tab sis tsuas yog cov txiv tsis loj luaj twg xwb. Tab sis nws kuj liab ploog ntxim qab tshaj plaws na. Ces cov me txiv mas yeej nqhis tshaj plaws li. Tab sis yog yus muaj ces noj kuj tsis qab luaj twg thiab, yog tsis muaj thiaj nqhis xwb na yom. Tab sis wb niam txiv rov qab mus tsev lawm na, ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua tus na. Thov caw nej leej twg yog xav noj ces ho tuaj de na yom. Ris koj lub kawm mus koj niam. Tam sim ces tshav ntuj tuaj li na. Tag kis neb tuaj ntxov ntxov ces tshav ntuj tsis tuaj tab sis tam sim no ces tshav ntuj tuaj lawm. Peb tej nplej fab fab tshaj plaws. Cov ntawm no muaj nyom muaj nyom xwb, yuav cas ua thiaj dob tag xwb, cov no ib co nyom kiag xwb na. Mus tsev lawm na, kwv tij phooj ywg sawv daws na. Laj, laj, koj dib puas tuaj na? Nws cog dib rau no tab sis ces nyuam qhuav pib tuaj xwb, puas yuav tau noj thiab no na. Tab sis dib ces wb yeej cog tau ib co no ntau nyob pem tsev thiab. Wb mus tsev xwb los? Zoo siab tshaj plaws na yom. Tag kis no sawv tsees xwb ces nws yeej tsa kuv, nws hais kom wb tuaj de txiv. Tus niam tsev nquag tshaj plaws, sawv ntxov tshaj plaws tag kis no. Tuaj tsis tau kaj twb sawv, sawv los txog ces ua kiag zaub mov siab ces tseem nkees twb los tsa. Ces ua tsaug kawg nkaus ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, tam sim no ces wb yuav mus tsev lawm xwb. Twb los de txiv thiab tuaj saib saib nplej saib teb saib taub saib qoov rau tseg no xwb ces wb yuav rov qab mus tsev lawm. Ua tsaug kawg nkaus rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Leej twg nyiam thiab hlub tshua txog Hmoob no thov ho pab sub pab like pub rau kuv, pab subscribe pub rau kuv tshooj YouTube thiab, thov ua tsaug kawg nkaus rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na.